Is mis Aoife agus me gal Lord faoi ceann den na hard an fólam a mis an ús a jogam le mo hagus féin. So si an ús a céimi ra go hairíthe dú le linn an tréimhse de ólam ó chin. An ardent me gal a phléinú na Google Slides agus na féidirachtaí le Google Slides chun seomar digita nó Bitmoji a dhearú. Seo bailháin a dúsit mé na slides in airí. Fríd lá spórt ó chin agrú de phobal na scala. Seo coolra na scala. Seo Doras tásaid an scoil agus mar sin tún seo tá airí le síos hart fan clós sin. Agus le ins na hairí le go léir tá dúlan le feicil. So mé him sa stan seo go dtí present. Tá dúlan curthaiste ins na hairí le go léir. In a minute, I challenge you to see how many burpees you can do safely and effectively in 1 minute. Agus nuair a bhí an dé nuachlann deantaigh na scalaí, bhrú siad ar an tic sin, agus thug sin éadiste go dtí Google Form. Agus mar sin dé bhí sin an bhras a dom tháinig iad a chartú, so na dúchlann an le léir in sin. So sin dóibháin a dúsit mé na slides an ré, agus beidir go mai seo mar rá a díomh léine don láspórt. So nes don seo mar fáin, is seo rud tháinig mé sampla de seo ar líne agus híl me go sé inta mai, agus ita fiúnta agus rinmid seo agus ar gáiste sláinte seo sa scoil le linn Jane Glassell dearna agus an príomhspreicete le sin seo mar fáin is seo na pobl scoile a hacu mar hampla bhí yoga agén, bhí cóirle via, bhí sudokus, dathú tearapach, Pilates, cóirle maidir le amachar síosar na scalain, go dmhór cóirle an seo don na scalaí agus. Dearna dúsit me seo na hon díalann digitach de chorpaide has a thomú de daltaí agus na rúsit me seo in na réire go fáil don MRB ag tá siúrin sin agam seo ról am anblainn de hagan agus marcan si bhar seo so seo do HRA mar hampla be daltaí abalta go macnú a thurann seo agus an sort díal in dhéanú den aclaith bhí deanta acu le linn an tréimhse de sé seachtain in nó mar sin dé. So an data an aclaith deanta an am an level déine agus an sin an macnú an aclaith deanta an seachtain seo agus ag an dearún sin be go leor álas sin hon sort macnú cimsithe a thuir le chéile. So sin dóid úsaide hon Elad úsaide hon slides úsaid mar ar den fólama. So cén dóid an neantar siomra Bitmoji. Pick an iwa den to be coolra to shiv sé géri. Okay, so sin ced came. Alright. Darna came in sin to cur na Harry sa siomra. So mar hampla an phone seo. Okay, ma clicklin to air te MacTT vir de sin. Okay, so cén dóid a chuirtar sin istehan. Well, is a reached insert iwa image. Okay, and 10 rud a bheith curma faoin seo na caifer na hiwana sin a bheith transparent. Muna bhfuil si transparent ní orca siad ráhaid. Mar sin tá dóid hartar seo ar Chromebook tá extension agam dar bhainam Lunapic agus úsaidim sin hon na pictorí or na hiwana a dhéanú transparent. So sin dóid hartar agus mé deanna gohfuil na extensions cinál céirna ar ríbrí glúine agus mar sin dé. An trí rud in sin til le deanú na an audio. So tá ceol, mat tá géirí ceol sa siomra, Heg insert audio a dhéanú sin first a golóir sin a dhéanú. Fásta tá ticin seo má ticlinn túr sin tugann si sin túiste go Google Forms a réist chun na scóranna a hafadú, so sin dóid effecta an sin a dhéanú. Agus an ruddearna na is siomra Bitmoji a Dr. Orhu mar sin dé mat de géirí Bitmoji fut héna dhéanú tá sin first a golóir fríd appar de phone app Bitmoji agus dear de cin héin. Mar sin cin den na ard an fólama a nús a jogam a marangani agus ceimi ra níos a mé ahan lá ús a site agus rudí eile fásta ag is dóid effecta is dóid malta agus siimplí achhuiine a hairint le chéile agus I suppose a chur a láthair don na scalaí agus fásta mar tíún seo heag lábhí ús a dearmanandid mar funan digida an leis an dóid ús mé éad don díalann digitachan sin don MRB. So sin a méid til agam agus mat éon ceisné just chur thugam méid.